Li telman inportan ki kan enn touris vinn dan enn destinasion, e sirtou kan li pran desizion pou revinn dan sa destinasion la, li telman inportan le kote kiliner, setadir ki li manz bien. Ena bann destinasion o mond, bann lavil ki viv preske inikman lor zot repitasion de lakwizinn. E donk, a Moris, nou ena enn bonn repitasion, me nou ena ankor semin a fer. E se pou sela, donk, ki mo'nn vini zordi pou ankouraz bann sef morisien. Nou bien fier ki ena otan de kapasite a Moris, me mintnan nou pe get enn tipe pli devan osi. Nou pe get avek bann asosiasion sef de Shanghai, pou ki zot kapav vinn donn enn formasion osi bann Morisien. Me seki mo pe bizin dir osi, se mo ankouraz bann zenn rant dan le metie de lakwizinn. Ena, se enn metie extraordiner, li kreatif, li pey tre bien kan nou reisi. Biensir, li enn tipe dir, parski nou trouv pli boukou zom ki fam ki fer sa, me li reini tou pou ki enn zenn ki ena de lanbision, ki li kapav arive. E sa ki bizin, bann Morisien ki ena lanbision, ki demin anvi arive e vinn zot prop sef de departman, zot prop, e tous bien. Voilà, mersi bokou. Ena osi, egalman o nivo lakse aerien, par rapor o tourism, Air Mauritius, wi, pe pans, pe travay lor enn plan rezional pou enn konpagni aerien. Alor, kan mo, li bon ki, wi, lor lakse aerien, mo bizin dir enn zafer. Kan mo ti koz avek Air Asia, kan ti vinn get mwa resaman, zot dir mwa koumsa, zot pli gran adverser, se zot mem. Parski zot rol, se gete ki zot pe oper avek efikasite, ki zot pe koup kou o maximum, e ki zot pe reisi donk fer fas a ninport ki konpetision ki ena dan lemond antie. Me seki bon pou Air Asia X, li osi bon pou Air Mauritius. Pli gran adverser Air Mauritius, se Air Mauritius limem. Li bizin kapav kontign kontrol so kou, kontign get so lefisians, kontign get kalite so servis, e se sa ki pou asir perenite Air Mauritius. E donk, mo kone ki nouvo management pe fer tou seki bizin fer pou sa arive. Ok. Top TV, news as it happens.